Helo, eirian dwi. Croeso i uned 14 o'r cwrs Sylfaen. Rwan, mae uned 14 yn uned adolygu. Felly, da ni ddim yn gwneud lot o waith newydd, ond mae yna 2 beth, o'r gorau? Felly, nawn ni fynd dros y 2 beth. Yn gyntaf, da chi'n cofio sut i ofyn cwestiwn meau? Ia? Gai. Iawn, da chi wedi wneud hwn yn y cwrs mynediad. Felly, gai fynd a'r ateb ydy cei, neu na chei. Iawn? Ac os da ni'n gofyn yn ffurfiol, da ni'n gofyn gai fynd a da chi'n cael rhywun yn deud cewch, da iawn, neu na chewch. Wel, heddiw, da ni'n mynd i edrych ar sut i ddeud can he go? Yes, he can. Can we go? Yes, we can. Ag ati. Iawn, o'r gorau. Reit. Felly, da ni'n gofyn gai a'r ateb ydy cei neu na chei. Iawn? Os ydyn ni eisiau cael yr ateb cewch efo grŵp o bobl, da ni'n gofyn gawni. Iawn? Da chi'n cofio mi awni, mi gawni. Felly'r cwestiwn gawni a'r ateb ydy cewch. Gawni fynd. Cewch. Gawni fynd. Na chewch. Iawn? Sut ydych chi'n deud they may do something, they can do something? Mi gan nhw. Felly, os ydych chi'n gofyn y cwestiwn gan nhw fynd, yr ateb ydy, dim treigliad, can. A'r negyddol, na chan. O'r gorau? Iawn? A wedyn, yr un arall ydy, wrth gwrs, fo a hi. Iawn? Felly, mi geith o fynd. Felly'r cwestiwn, dim mi, geith o fynd. Ateb, ceith, na cheith. Iawn? O'r gorau? Felly, dim byd mawr newydd yn fanna. O'r gorau? A da chi'n ymarfer yn yr uned. Felly, y peth arall ydy sut ydyn ni'n deud y dyfodol o'r ferf dŵad. Rwan ta. Mae'n debyg i mi ai, mi gai, mi nai, ond yn lle deud efo a, da ni'n deud o. Felly, mi ddoi i'r dosbarth. Triwch chi. Mi ddoi i'r dosbarth mewn car. A chi? Mi ddoi i'r dosbarth ar y bws. A chi? Mi ddoi i'r dosbarth. Iawn? Felly mi ddoi. Os da chi'n deud ti, da chi'n deud mi ddoi di. Dipyn bach fel mi fyddi di. Ia? Mi fyddi di neu mi ei di, yr i. Ia? Ond cadw'r o. Iawn? Felly, mi ddoi di. Dydwch chi, you will come to the party. Mi ddoi di i'r parti. Mi ddoi di i'r parti. Hapus? Wedyn, os da chi eisiau dweud hi o she, mi newch chi glywed mi ddoeth o. Mi ddoeth hi, fel mi eith o, mi eith hi. Ond fel arfer, da ni'n clywed mi ddaw o. Triwch hwn, mi ddaw o. Dipyn bach yn wahanol. Mi ddaw o. Eto? Mi ddaw o. Mi ddaw o i'r dosbarth yfory. A chi? Mi ddaw hi i'r cyngerdd. Mi ddaw hi i'r cyngerdd. Efo ni, da ni'n ôl i'r o, iawn? Felly, mi ddowni.
Triwch. Mi ddown ni. Mi ddown ni i'r dosbarth. Mi ddown ni i'r cwrs. Mi ddown ni i'r ddrama. Mi ddown ni. Rwan, efo chi, mi newch chi glywed mi ddowch chi, ond, da chi'n gwybod dewch yma, come here, wel, mi ddewch chi. Felly, mi ddewch chi i'r cwrs. Mi ddewch chi i'r cwrs. Iawn, mi ddewch chi, mi ddewch chi. Iawn. Ac yn ola, they, yn ôl I o, mi ddo'n nhw. Triwch chi. Mi ddo'n nhw adre'n hwyr. Mi ddo'n nhw adre'n hwyr. Iawn. Ac os da chi eisiau deud yn negyddol, da chi just ddim yn deud y mi a da chi'n adio ddim. Felly, ddo'n nhw ddim adre heno. Ddewch chi ddim i'r cyngerdd. Iawn? A cwestiwn, dim ddim, just ddewch chi i'r cyngerdd? Ddoi di i'r cyngerdd? Iawn? Oce. Un peth arall, da ni'n defnyddio'r patrwm yma efo to bring. Iawn? Felly, mi ddoi a llefrith i'r dosbarth. A chi? Mi ddoi a llefrith. Felly, edrychwch ar y lluniau a triwch meddwl sut ydych chi'n dweud I will bring. Bisgedi. Mi ddoi a bisgedi. Bara brith. Mi ddoi a bara brith. Iawn? Te. Beth sy'n digwydd ar ôl a? Treigliad. Mi ddoi a the. Coffi. Beth sy'n digwydd ar ôl a? Mi ddoi a choffi. A dyna ni. Byddwch chi'n ymarfer y patrymau yma wrth I chi wneud yr uned yn iawn. O'r gorau? Os da chi'n mwynhau'r fideos yma, cofiwch bod nhw gyd ar Dysgu Cymraeg YouTube. Hwyl welai chi yn yr uned nesaf.